Nyob zoo ntawm no, kuv yog Tub Twm Zeej, kuv yuav hais ib zaj dab neeg. Qhov no tsis yog dab neeg, qhov no yog neej neeg. Kuv yuav hais ntawm kuv tus kheej, tiam sis zaj dab neeg no nws yuav hais tias siab phem tuav kua txob nphoo. Mas yog li no, zaj dab neeg no mas kuv yuav piav ntawm kuv tus phauj, yog kuv tus phauj zaj dab neeg, tiam sis thov txim ntau na kuv phauj. Koj txawm hnov lawm los thov zam lub txim, vim yog lawv ua tsis ncaj tsis ncees, lawv ua siab phem kuv thiaj tau yuav muab tham. Hnub no kuv yog koj ib tug dab laug tus tub, kuv yuav piav hais tias kuv yog leej twg, niam txiv yug muaj pes tsawg leej ua ntej tso. Ho thov lus ceeb toom hais tias nej ho tsis nyiam mloog, nej tsis xav mloog los nej tsis txhob thuam, nej tsis txhob cem. Muaj ntau zaj dab neeg, muaj ntau leej ntau tus hais puv ntuj, nej nyiam mloog tus twg, nej yuav txav mus rau tus ntawd. Yog nej mloog kuv nej tsis nyiam txhob thuam, nej tsis txhob cem, tsis txhob sau ntawv. Qhov no tsuas hais tso rau saum huab saum cua rau sawv daws mloog ua kev lom zem thiab kev laug hnub laug sij hawm mus ua laj ua kam, taug kev mus ua si. Mas hais rau nej hais tias nej tsis muaj kam yuav thuam kuv, yog nej txawj los puas sis yog nej tus kheej, tus ho tsis txawj los yog kuv. Nej tsis txhob thuam na, nej thuam los txawm hais li cas los yuav tsis nkag kuv lub pob ntseg. Kuv tsuas hais rau saum huab saum cua tus xav mloog xwb. Mas yog li no, kuv niam kuv txiv yog xeem Vaj. Kuv yuav tsis hais kuv niam kuv txiv lub npe, kuv tsis hais kuv tus phauj lub npe, los tsis hais ntawm tsev neeg los yog hais tias tsev xeem Yaj ntawd tsis yog hais tias yuav thoob plaws Hmoob xeem Yaj. Kuv tsuas hais tus ua ntawd nkaus nkaus xwb, thov zam lub txim na. Mas yog li no, zaj dab neeg no yuav hais tias tuav kua txob nphoo. Yog li ntawd, kuv muaj ib tug phauj, nws yog ib tug neeg zoo nkauj kuj tsis loj tsis siab, kuj yuav tsis me me, yog ib tug neeg zoo nkauj thiab zoo xwm teb xwm chaw. Mas yog li no, muaj ob tug hluas nraug yog tsev xeem Yaj cov tub, los sis hais raug ob tug ntawd xwb na, kuv hais no mas tsuas raug ob tug ntawd xwb os, thov zam txim rau cov sab nraud, cov tsis tau ua txhob raug na. Mas yog li ntawd, kuv tus phauj ntawd yog ib tug neeg zoo nkauj ces nws ua hluas nkauj nyob. Ces yog no ob tug hluas nraug Hmoob ntawd nws tuaj nrog kuv tus phauj tham, tham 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 tham, ces yog no nyob lig, ces tus phauj tau hais tias kom lig lawm ces mus tsev, lwm niaj lwm zaus muaj caij muaj nyoog mam rov sib ntsib dua los yog mam rov tham dua. Ces yog no ob tug zov zov ces nyob nyob ces kuv tus phauj ntawd nws tsaug zog heev ces ob tug mus tsev lawm. Ces yog no ob tug mus tsev ces kuj mus tsis xwm teb xwm chaw. Ces ob tug mus khwv lub tswv yim, ob tug mus tuav ib co kua txob qhuav Ces tuav ua ua hmoov li, ces ob tug tuaj, ces kuv tus phauj ntawd nws tsaug zog lawm. Yog li no, nws tsaug zog heev, twb nyob lig lig lawm ces tau tsaug zog tuaj ces kuj yog tsaug zog heev lawm ces ob tug mam li tuaj nyiag, tuav cov kua txob ntawd nyiag tuaj. Zoo nkaus li lub siab tsis ncaj tsis ncees, cia li tsis tau tham tsis tau deev los yog tias tsis tau tham tsis nyiam, ces yog no ces khwv lub siab phem, mus tuav kua txob ces coj tuaj. Yog li ntawd coj tuaj ces thaum nws tsaug zog lawm ces ob tug nyiag tuaj mus qheb qhov rooj, nyiag tuaj mus muab kua txob nphoo kuv tus phauj ntawd lub xub ntiag qhov chaw ua neej, hais lo lus thov zam lub txim ntawm kuv tus phauj thiab, tuaj mus nphoo rau hauv nws ob ceg, nws qhov chaw mos. Ces yog li ntawd, ces ob tug khiav mus nyob rau nraum qaum tsev los yog nraum kwj tse. Ces ob tug tuaj mus xauj tuaj mus zov, ces yog no kuv tus phauj nws thiaj li tau hnov hais tias kua txob ntsim. Ob, yog vim li cas ua cas ho yuav hnov ntsim yuav hnov kub? Yog li ntawd tus phauj thiaj li hnov ces nws thiaj sawv tsees los mus hais kiag dej, paub tias ntshe yog kua txob lawm xwb ces nws thiaj li sawv tsees los mus hais dej. Ces nws los mus ntxuav tsuag tsuag tag ces nws los mus hais rau niam rau txiv hais tias, Niam thiab txiv, hmo no muaj ob tug hluas nraug tuaj mas tuaj nrog kuv nyob, mas nyob lig lig, yog no kuv kom ob tug mus tsev ces ob tug mus tsev lawm. Kuv tsaug zog lawm, ces yog no ob tug hluas nraug no paub tau hais tias yog ob tug no tuaj xwb, hmo no mas tsuas pom ob tug no xwb, tsis pom lwm leej lwm tus, mas cia li tuav kua txob tuaj nphoo kuv ob ceg mas yog no kua txob ntsim, mas kuv hnov los mas yog kua txob. Yuav tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo li no, yuav ntsim los yuav tom li kua txob ntsim ntawd. Mas yog li no qhia rau neb ua niam ua txiv paub hais tias yog li ntawd, yuav tsum yog ob tug hluas nraug no lawm xwb. Tuaj tham los yeej tham li kev nkauj kev nraug kev sib tham nyob ntawd xwb, ces ob tug no yuav tsum yog ob tug no lawm xwb. Mas ob tug tuav kua txob tuaj nphoo mas raws li saib mas yog kua txob lawm, ntsim li yog kua txob ntsim. Kuv ntxuav tag lawm tiam sis hais rau neb ua niam ua txiv os, ob tug hluas nraug no yog ob tug yuav khwv siab phem rau kuv lawm, mas qhia rau neb ua niam ua txiv tau paub. Yog li ntawd ces niam thiab txiv thiaj li tau hais tias, tsam no yog ntuj teb ntuj tag hmo ib tag hmo lawm, ces yog li no yuav cia tag kis ntuj pom kev tso, mam li hais kwv hais tij, mam li sib tham. Ua yam saib tsis taus lawm, yog li no luag hais tias muaj txoj kev txoj cai rau ntawd. Peb tsis pom tes los tiam sis tsuas paub tib neeg, mas yog no tsis muaj lwm leej lwm tus, los sis hais tias tsis paub luag lwm leej lwm tus hluas nraug qhov twg, tsuas paub ob tug ntawd tuaj xwb. Hmo no mas tsuas yog paub tias ob tug no thiaj yog tus tuaj xwb. Mas yog li ntawd, pom kev thiaj li sab laj rau kwv rau tij, los hais rau tej kwv tej tij tag thiaj mus ceeb toom rau nais npab lawv, los yog tswv zej tswv zos. Ces yog no ces thiaj li tso xov mus rau ob tug hluas nraug ntawd, lawv tus coj noj coj ua los lawv cov niam cov txiv. Yog li ntawd, Lawv thiaj li tau nug ob tug tub thiab coj ob tug tub tuaj ces lawv tuaj mus sib hais rau hauv nais npab tsev los yog tswv zej tswv zos tsev. Mas qhia li no rau ib zej tsoom sawv daws hais tias nws yog kev txwj laus neeg thiab tej niam tej txiv lawv thiaj muab sib nug sib tham los mus hais tias yog vim li cas, yog no thiaj muab nias rau tsuam rau hais rau, ces thiaj li ua rau lawv tsev xeem Yaj ntawd tus coj noj coj ua los yog tej niam tej txiv, ces lawv thiaj tau nias tau tsuam tau muab lus hnyav rau ob tug tub, ces yog no thiaj tias yog ob tug tub tau ua lawm tiag. Ob tug tub no yeej tau tuaj tuav kua txob tuaj nphoo rau tus ntxhais no los yog tus phauj no nws ob ceg lawm tiag. Ob tug yeej nyob rau pem qaum tsev los yog pem kwj tse ntsia ntsoov nws sawv los mus muab dej ntxuav tas nws thiaj li nkag mus rau hauv rau niam rau txiv. Ces mus tham rau niam rau txiv tas lawm tiag. Ces yog no thiaj li tau sib hais qhov no ces kuv txiv mas yog ib tug neeg tsis hais lus. Kuv txiv mas yog ib tug neeg hais lo twg ces lo ntawd xwb, hais lo twg ces yuav lo ntawd nkaus xwb. Ces yog no thiaj li tau hais rau nais npab los yog tswv zos hais tias txoj kev txoj cai no txawm yog ib tug ua rau ib tug los yuav yuav tsis tau. Txawm hais tias xeem Vaj ho mus siv raug rau xeem Yaj los yuav tsis tau, ho xeem Yaj txawm ho ua raug rau xeem Vaj los yuav tsis tau. Mas muab raws li txoj kev txoj cai coj los hais, muab raws li txoj kev txoj cai coj los ua, mas thiaj yuav haum rau sawv daws thiab lub neej tom ntej thiaj tsis muaj kev cov nyom los yog ib tug thiaj khwv tsis tau siab phem rau ib tug. Mas yog li ntawd, kev txwj laus neeg thiaj li tau muab ob tug hluas nraug ntawd nplua tsib kis nyiaj, ib tug npua tsib taus, ib tug qaib ntig txhuv lub qe coj los hu tus phauj no plig. Hu peb tus phauj los yog kuv tus phauj no plig tag, kev txwj laus neeg muab nyab muab tsuam tseg rau ntawd kom hais rau ntiaj teb sawv daws tau paub thiab sawv daws ntiaj teb no kom sawv daws tsis txhob ua ntxiv lawm. Qhov lawv nplua hais tias tsib kis nyiaj thiab ib tug npua tsib taus thiab ib tug qaib no mas vim yog hais tias ua cas lawv twb yog tuaj nrhiav hais lo lus tsis zoo mloog thiab txaj muag thov zam lub txim. Lawv twb tuaj nrhiav qhov ntawd ua cas lawv ho tseem tuaj tsim txom muab kua txob nphoo qhov ntawd thiab, mas ib lub txim mas yog qhov ntawd. Vim yog phauj tsis nyiam lawv thiaj tsis tham xwb, ua cas lawv twb yog tuaj nrhiav lo lus hais yam tsis txaj muag, lawv twb yog tuaj nrhiav qhov chaw lawv nrhiav ntawd los yog hais lo lus tias nws lub xub ntiag los nws chaw mos no mas, ua cas lawv tseem ho muab kua txob tuaj nphoo qhov lawv nrhiav thiab lawv nim no yuav tuaj tham ntawd. Ib qho yog nplua rau qhov ntawd. Qhov ob, ua yam saib tsis taus tej niam tej txiv los yog tus ntxhais ntawd, los lawv twb ho tsis saib lawv niam lawv txiv los yog lawv kwv lawv tij, ces kuj yog nplua ib qho ib me ntsis. Ces thiaj los mus hu plig thiab, ces thiaj li nplua tsib kis nyiaj, ib tug nplua tsib taug thiab ib tug qaib nti txhuv lub qe los mus hu plig. Mas yog nws mus zoo li no. Mas yog hnub no teb chaws vam meej thiaj li kuv thiaj tau muab kuv tus phauj no zaj dab neeg thiab kov qhov uas nim no txoj kev siab lim hiam, txoj kev uas coj tsis zoo, txoj kev tsim txom neeg es ua yam tsis zoo rau ntiaj teb sawv daws tau hais thiab tau pom los yog tau hnov. Mas yog li ntawd thiaj li tau muab zaj dab neeg no coj los tham, mas hais tias yog neej neeg, yuav tsis yog dab neeg lawm kuj yog ntev lauj. Zaj neej neeg no kuv tus phauj kiag kuv pom lawm. Kuv xav hais tias txij li thaum kuv pom kuv tus phauj los rau tam sim no, tus phauj ntawd lub tsam thawj no kuj tsis paub hais tias ua li nws muaj txoj sia nyob los tsis muaj txoj sia nyob lawm. Tseem nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog teb chaws Nplog ntawd. Mas yog li no cov kwv tij Hmoob Yaj uas tuaj tsim kev kub ntxhov los yog tsim kev lim hiam tsim txom neeg ntawd puas tseem nyob los tsis nyob? Mas thov zam lub txim, yuav muaj li 50 mus rau 60 xyoo rau tam sim no lawm. Mas yog li no zaj dab neeg no kuv txiv tham rau kuv, zaj dab neeg no kuv txiv yog tus hais rooj plaub, zaj dab neeg no kuv txiv yog tus qhia rau kuv, ces kuv thiaj khaws rau kuv lub siab tseg los mus rau niaj hnub nim no. Mas hnub no kuv thiaj yuav tau muab tham, muab qhia rau ntiaj teb thiab muab tham rau sawv daws mloog ua kev kawm, tham ua rau kev sawv daws paub hais tias peb ua neej nyob, peb ib tug tsis txhob tsim txom rau ib tug, koj zoo tsis txaus kuv zoo tsis txaus. Yog no kev txaus siab thiab kev sib tham ntawm kev nkauj kev nraug los yog kev ua neej nyob mas ib tug yuav tsum saib taus ib tug. Yog no thiaj muab tham rau sawv daws ua kev kawm, tham rau sawv daws ua kev paub. Yog li ntawd, kuv thiaj tau muab tham li no rau sawv daws tau hnov lawm. Kuv tus phauj txawm nyob thiab tsis nyob los thov zam lub txim nawb, nws yog kuv phauj lawm. Tiam sis ib yam tsis zoo nkauj, ib yam tsis tsim nyog hais tias yuav ua. Yog no kuv thiaj muab kuv tus phauj no zaj dab neeg coj los tham, thov zam lub txim thiab phauj koj yog tus tau hnov lawm. Kuv tham li no ces yog tias koj yog tus tau hnov lawm koj yeej paub tias kuv tham yog dab tsi, tham yog leej twg. Nyob teb chaws Xais Nyab Npus Ris ntawd, teb chaws Nplog ntawd, nyob rov rau sab ntawd. Kuv yuav piav ib qho me me hais tias puag thaum koj yuav koj tus txiv, koj tuaj nrog peb muab muab nplej nyob rau puag nram teb, kuv tseem me me, kuv pheej raws hais tias yog kuv tus phauj thiab kuv tus yawg laus los yog kuv tus yij laug. Qhia no rau koj kuv cov muam thiab, nej yog ib pab muab nplej, nruam nplej. Kuv xav hais tias kuv tham no ces koj yuav paub tias kuv yog koj tus dab laug twg tus tub lawm nawb. Hais li no rau koj, lub sij hawm ntawd kuv muaj lab vam yog 7 mus rau 8 xyoo xwb os. Ces kuv txiv tau coj kuv ncaim sab ntawd los mus rau qaum teb lawm. Ces kuv piav li no ces yog koj tau hnov lawm koj yuav paub hais tias yog leej twg. Es kuv lus tham koj zaj dab neeg los xaus li no xwb. Yog li no kuv lus tas li no ces peb ho sib ntsib dua rau lwm zaj dab neeg los yog lwm zaj lus rau tom ntej nawb. Ua tsaug ntau.